ʻE teuteu ʻi Mahamasi ke 7 e tela. Hala ni he ta fai mo mai. Uncle George told me I had to be quiet. Yeah? Throughout the live. Yeah, we can hear your breathing on the live. Okay, I'm Breathing on no live. That's Uncle George's phone. Your sister's not here, Mom. Okay. Merry Christmas! Look at her. Look at her. She's gonna be on her phone. Mom, look at her. Mom, look at her. Merry Christmas! Merry Christmas! We made you guys. Merry Christmas! Mona, ʻIsa, ko e fakalāngilangi ʻa Siope. ʻO ki mui sopo ʻo toki ai. ʻAve ki mui sopo ka. You just went over there and bucket. She comes in. ʻAi mai foʻi fasi e taʻahine birthday. ʻAi mai foʻi fasi e taʻahine birthday. Mo meʻa tolu, mo meʻa tolu, mo meʻa tolu na. ʻIkai foki ke tau kakato, ko e ʻuhinga he te tau toki kamata pē ʻetau kakato. Ko e kole atu kia Lulu, ʻoku toe ʻetau tokotaha ke ʻalu atu ki muʻa ko ʻAna Tekiata. Toe, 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 toe! ʻAlu ena. Mālō ʻAna Pekiaka. Ko e kātaki pē ʻe Tēvita Tuʻitupou, Fisi mo Kalahui, te fakaongoongo atu pē. ʻOku ʻi ai ʻa Litea ke ʻalu atu ki muʻa. Siʻi loto ʻa Tēvita ke mavahe atu ke Mālie Litea. Litea Tēvita Tuʻitupou. Sai mo kātaki. Just too strong for her. Ko e foki e kiʻi tokotaha eni ʻoku ʻilo pē ʻe Tēvita. ʻE lahi ʻiate kimautolu pē neongo ʻoku ne mamaʻo atu. ʻE heni pē ʻa Saia ko hono hoa. Ka ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi puha ʻoku ne ʻilo pē heni ko ʻElisi. ʻOku mahalo ʻoku ʻe Tēvita. ʻOku saiʻia ange ʻa Sālote ke lea ki he ʻElisi ko eni ka ʻoku ʻikai ke saiʻia he lea ka ʻElisi. ʻE Saia, lea ke pē ki muʻa hea ke pili hea te tafa ko ʻa Sālote ke. Lue he, lue he. ʻAlu he tafa ki ʻAlisia. Sai mo kātaki meʻa hifo, mālō ka fai ʻa hoko atu ʻetau kiʻi polokalama. Mālō. Muʻa ke ʻuluaki fakatapu heni ki he ʻOtua Mafimafi ko hono ʻaloʻi eni. Pea naʻe ʻikai ia, ʻikai ia ha tautolu. Fakamoʻoni ki ai. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e mālō kiate kimoutolu hono kātoa kāinga. ʻA e fakatapu makehe heni ki he fefine ʻo e ʻaho. Ko Manu, Manu Talaʻaho Lapota. ʻOku takalefala mai ki he motuʻa taʻeako ko eni naʻa ke hanga ʻo hoko ia ko e sepaneti ia Manu, ia ʻo toki havili ai ia Manu. Ka ko e ʻaho eni ʻe fāmili, ʻoku ou masiva he lea. Ka ʻoku ou foki mai. ʻOku ou lau ʻa e au ia mahuʻinga. ʻIate au he mahuʻinga he lea, he au. Ka ke ʻa pea ke u lava lea ke talitali atu mo tuku mo ka mo meʻa mai. Ngā ko e faʻē fika ko. Ko ia ʻoku mo ke fakatapu ki he fonua naʻe siʻi ʻaʻalo vaka mei ai ʻo mātuʻa. Naʻa mo ka hao. Ko fakatapu heni kia ʻe ke kia Lasi, ka mā, ka mā to. Ko e kolo ʻeiki ko kolo. Ka mā, fakatapu heni kia ka mā to, kia mā to. Ka mā, ʻa e fakatupāfine, fakatokoua, moutolu hono kātoa. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu ka u siʻi palepale masiva ni. Ko e meʻa fakavale he anga mo e fakavale he loto, ʻa e masiva mo e vale he lea. ʻA e ʻikai te u tuku haʻaku tōnounou ka kuo pau pē ke fai ʻo pele ʻi taha. Ko ia ai ka mou siʻi afuʻia, ka tau siʻi afuʻia fakakātoa. Ka mou mokosia, ko e ngataʻanga pē. Ko ia ai ko e ʻikai ke ʻi ai haʻaku toe fakalōloa, ko e ʻuhinga ko e ʻaho mo e polokalama e ʻaho. Ka ko ia ai ʻoku ʻoatu e fakafiefia mo loto houngaʻia, siʻomou tuku taimi ka mou lava mai ke tau ʻaho faʻateʻi ʻo e tau. Ko ia ai, Ki he talitali ko ʻeku tui pē ʻoku houngaʻia ki he talitali ʻoku fai. Ko ia te u hanga ʻo paasi heni ki he faifekau, ke hoko atu hotau tataki. Pea pea ki he fakamālō. Mālō. Mālō. Tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Laumālie, meʻa mai, ʻo feitaulalo kiate kimautolu. Tali ʻa ʻemau feinga ni, haʻu ʻo silaʻi kimautolu maʻau. ʻEiki, mau fakaafeʻi ho Laumālie, kamataʻanga ngāue ʻo e houa ko eni, mau uiui mo mau kole ho Laumālie ʻe ʻOtua, ke tau kamata fakataha pē mo e ʻAfiona. ʻA hono ngaahi hiva mo hono koloa folofola, ʻEiki, ke tau fononga pē mo e ʻAfiona. Pea ka ʻi ai ha lelei mo ha langilangi, tuku ke mau fakafoki pē ke fakateunga ʻaki ho ʻAfio. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu naʻe fai ʻe Solomone he pongipongi ko eni. Hoʻatā ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku. Fakamonū hoku koloa. ʻI he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko au ʻa e muka. ʻI he tauhi mo e ʻofa ʻa e faʻē fika ko eni. ʻA e talanoa mo e faʻē ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate koe. Kuo ke aʻu ke ʻofa ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe. He ʻomi maʻaku ʻa e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Pea neongo ʻete siʻisiʻi, tuku pē ke fai ha kakau mo ha feinga ke fakakakato ho loto he ʻaho ko eni. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e polokalama nounou. He ʻoku ou ʻilo ko e ʻaho eni ʻo e fiefia. ʻOku ʻikai ko ha ʻaho ʻo e mamahi, ʻuluaki ko ʻetau fiefia, ko e ʻuhinga, ko e fakakoloa ʻaki he ʻOtua ʻa kitautolu e mānava ʻo e moʻui. Lahi e ngaahi faʻitoka ʻoku nau fakaʻamua ʻa e momeniti mo e houa ko eni. Ka ko ʻeta ʻi heni, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ai ʻoku ou kau fakataha mo Solomone, talitali lelei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sola ia heni. Ko e fāmili pē, pea ʻoku ou fiefia he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi polokalama ko e ngaahi hiva ʻe tataki pē he fanga mokopuna. ʻA e ʻaho ʻo Manutala ʻAho Havili. ʻA ia ne hokosia hono taʻu 90 ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ia ai ko e kiʻi foʻi himi, ko e hiva ko eni ʻe kamata ʻaki he fānau, ko e himi, ko e hiva Manako pē ʻo Manu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kia Havili ke ne kātaki ʻo hua mai ia, pea ʻosi ko ia pea lau ʻetau folofola, pea fai mei ai e kiʻi vahevahe, pea tāpuakiʻi e ʻaho ko ia ʻo Manu. Pea ko e lava ia e fatongia, pea tau hoko atu e fakafiefia, he ko e ʻaho eni e fiefia, koeʻuhi ko e ʻaho ʻaloʻi hotau ʻEiki. Ko e fakamanatu e ʻaiʻanga kai ka ko e fakaʻamua ke hoko hotau loto ko ha potu ʻoku maʻa ke ʻaloʻi ai ʻa Sīsū he ʻaho ko eni, fai ai ʻetau feohi, fai he feohi ʻi he fiefia pea mo e melino. Ko e ʻamanaki eni ke fai ʻeta fononga ʻi he hala ʻe Sihova, ke toto e fononga ʻi he hala faingataʻa. ʻOtō siasi ke lotu ke lahi. ʻO tuku atu pē ki he langi. Heiʻilo pē ne fofonga mai ʻi he lotu ʻa e kau vaivai. ʻOtō siasi ke lotu ke lahi. ʻO tuku atu pē ki he langi. Heiʻilo pē ne fofonga mai ki he lotu ʻa e kau vaivai. Ko e folofola ʻoku lau maʻa kitautolu ki he hoʻatā ni, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Filipai, 4 e vahe, te u kamata lau mei hono 4 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 13. Filipai vahe 4, veesi 4 ki he 13, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē fiefia. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē homou ʻulungaanga lelei. ʻOku ofi ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu mo e lotu tāumaʻu. Pea ko e melino ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi eni. Ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, kapau ʻoku ai ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngaahi meʻa ko ia naʻa mou akonekina ai mo maʻu, mo ongoʻi, mo mamata ki ai ʻiate au, fai ia. Pea ʻe ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻo e melino. Ka naʻa ku fiefia lahi ʻi he ʻEiki, koeʻuhi kuo toe ake ki mui ni hoʻomou tokanga kiate au, ʻa ia naʻa mou tokanga ai foki ka naʻa mou taʻe ha faingamālie. Ka ʻoku ʻikai te u lea koeʻuhi ko ha masiva. He kuo akonekina au ke u fiemālie ʻi he meʻa kotoa pē te u ʻi ai. ʻOku ou ʻilo ke fai ʻi he masiva, pea ʻoku ou ʻilo ke fai ʻi he maʻu ʻo lahi. Kuo akonekina au ʻi he potu kotoa pē, mo akonekina au ʻi he potu kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē, ke mākona pe fiekaia, ke u maʻu ʻo lahi, pea ke kātaki ʻa e masiva. ʻOku ou faʻa fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fakamālohiʻi au. ʻOku ou faʻa fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fakamālohiʻi au. Ko e ngataʻanga ia ʻa e ʻipiseli ki he hoʻatā ko eni. Teʻeki ai ke u lave ki he koloa folofola mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku ou fiefia ke tuku ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni kia Taʻahine ko Manu Talaʻaho, ʻa ē ʻoku ne fakatahatahaʻi ai ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻAho mahuʻinga koeʻuhi ʻa Manu, ʻikai toe ʻi ai ha lea ia he ʻaho ni. Ke lea fakataha pē mo e pēteliake, naʻe tuʻunga nai he hā hoʻo aʻusia ʻa e taʻu fakaʻofoʻofa ko eni? Moʻoni ʻa e lau ʻa e pēteliake, ko e ʻEiki pē. Fakatapu heni kia ʻAnatekiata, pehē ki he taʻahine ko Litea, kae ʻumaʻā Sosaia, pehē kia Tēvita, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻetau haʻu ko ē he ʻaho ni, makatuʻunga ko ʻetau tuʻu ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ʻene fuʻu ʻofa lahi faufaua naʻa ne liʻaki ai ʻa langi mo hono masani, kae sio hifo ki he maama ko eni, ʻa e nofo ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he vanu ʻo e angahala. Pea ʻikai ke ne lau ʻa e faingataʻa ʻe feʻao mo ʻene moʻui, ka naʻe tutui koeʻuhi ko e hā? Ko ʻene ʻofa ke kilala hake kitaua, ke ta maʻu ʻa e moʻui, pea ta maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Paula ki he kakai Filipai. Ko e tohi ko eni ʻa Paula ki he kakai Filipai, ko e tohi ʻofa, ko e tohi fakamālō, ko e ʻuhinga ko ha siʻa kakai naʻe fai ʻa e feohi mo ia. Naʻa nau fononga fakataha ʻo hake ʻi he teleʻa ʻo e faingataʻa, naʻe kei fai pē ui ki he ʻOtua. Ko e taimi naʻe pito ai ʻenau moʻui he tāpuaki ʻa e ʻOtua, naʻa nau kātoa fakataha pē ke fai ʻa e lotu fakamālō. Ka ko e tohi ʻo e houa ko eni, ko e tohi ia ʻa Paula mei he ʻapi pilīsone ko ia ʻi Loma. Ka ʻoku tau angamaheni, ko e pilīsone, ko e hilifaki ho tautea, ʻosi hoʻo fai e hia, pea ko e tautea ia ʻe ʻoatu kiate koe, hoʻo ʻalu ʻo nofo pōpula. Ka ko e nofo ko eni ʻa Paula ia naʻe kehe pilīsone ia ʻo e ʻaneafi. Naʻe tuku pōpulaʻi ʻa Paula kae tali fakaongoongo ki he taimi ʻo e hopo. Ka ko e taimi ʻo e hopo, ko e meʻa pē ʻe ua. Ko e ʻuluaki ko e tauteaʻi lahi koe pea mālō hoʻo moʻui. Pea ko e ua pē ko ē ʻo e tautea ko e mate. ʻA ia ko e nofo ʻa Paula, feʻao ʻa Paula pea mo e faingataʻa he ʻaho kotoa. Ko ia ʻoku tuʻu pē fehangahangai mo mate ʻi he taimi ki he taimi. Ka ko e fehuʻi mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni, naʻe makatuʻunga nai ʻi he hā? Ko e hā nai ʻa e faʻahinga loto, pe ko e faʻahinga moʻui naʻe nofo ai ʻa Paula ʻo fehangahangai mo e mate, tā fakaʻaho, fiekaia, nofo he faingataʻa, kae haʻu ʻa e tohi mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne fatu pea ne fakamatalaʻi mai ki he kāinga ko ia ʻi Filipai, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e mataʻikoloa fufū ia ʻa e moʻui ʻa Paula. Naʻe ʻikai ke tukuange ʻe Paula ia ke hoko ʻa e ʻātakai ko ha meʻa ia ke ne puleʻi ʻene taimi fiefia ʻi he ʻEiki. Naʻe tatau ai pē kia Paula ia, pe ko e moʻui mamahi, pe ko e fou he faingataʻa, pe ko e fiekaia, pe ko e masiva, pe ko e tuʻumālie. Ko ʻene moʻui naʻe fakavaʻe ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tatau ai pē kiate ia, pe ko e pilīsone, pe ko e faingataʻa, ka heʻikai matoʻo hono ngutu mei he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko e tohi mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne hanga ʻo uki mo fakalotolahiʻi kitautolu e fāmili. Naʻe malava ʻe Paula ke ne inu e kona ʻi he lotu. Naʻa ne malava ke ne fou e faingataʻa, ʻikai ko e ʻuhinga ko hono poto, pea mole ke mamaʻo ko hono ivi, pe ko haʻane falala ki hono mālohi. Ka naʻe falala ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē naʻe foaki ʻene moʻui, ko ia ia ʻi he ivi ʻo e Laumālie te ne malava e ngaahi meʻa kotokotoa pē. Ka ko e fakalotolahi ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻAho ni Manu, kuo ke aʻusia ho taʻu 90. Ko e fakalotolahi ia kiate koe he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho eni ia Manu ʻe tō loʻimata. Ko e ʻaho eni ia fiefia. Pea ko e fiefia Manu, ʻikai ko e fiefia ko e ʻuhinga ko ha taha ʻo e faʻahinga koloa ʻauha ʻo e maama ko eni. Ka ko e fiefia koeʻuhi ko e ʻEiki. Ko e taʻu fiefia koeʻuhinga ē Manu, ko e taʻu ʻe 90. Ko e taʻu hia ʻa e ʻOtua hoʻo moʻui. ʻUha mo e laʻā, faitotonu pē ʻene ʻofa mo e tauhi kiate koe. Masiva mo e tuʻumālie, kei tatau pē ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe. Ka ko e ʻaho ni Manu. Tātaitaha. Ka taha ʻoku aʻu ki he taʻu 90. Ka ko eni kuo ke aʻu, kuo ke tūʻuta. Kuo ke tūʻuta ʻi he kauvai ko ia. Pea fakafetaʻi Manu. Ko e Kilisimasi kotoa pē ko Manu. Ko hono ʻaho fāʻeleʻi totonu ko e ʻaho 28 ʻo Tīsema. Ka ko e taʻu kotoa pē kia Manu. ʻOku lava pē ʻa Manu. Ko e fakatahataha mai ʻa e fāmili he ʻaho Kilisimasi. Lau ai pē Manu ia ko hono ʻaho ia ʻoʻona. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ʻaloʻi ʻa Sīsū, fakamanatu e ʻofa ʻa Kalaisi. Lau ai pē Manu ia ko hono ʻaho ia ʻoʻona ia, ʻikai ke toe kau ia ki he ʻaho 28. ʻOku fie vahevahe pē fāmili. Ko e ʻuhinga ko Manu mo Tēvita. Naʻe ʻosi mai e fānau ki Nuʻusila ni. Ko e tō ʻi Tonga. Ko Manu, mo ʻUluaki, pea mo Tēvita, pea siʻisiʻi ʻaki au. Ko e moʻui ʻa e faʻē ko eni, ʻe fāmili. ʻOku teʻeki ai ke ʻuʻua e moa, ʻikai ke ʻilo ʻe he kau nofo ʻi Nuʻusila ni. ʻOku fafangu kimautolu ke mau tuʻu ʻo lotu. Pea ko e lotu ko ē ʻa Manu te te mohe, te te ʻā hake, kei lotu pē ʻa Manu ia. Ko e ʻuhinga, ko e tāpuaki ko ē ʻa Manu, kamata pē mei Apatea, lele mei Apatea mo hono fale, aʻu mai ai kia Luʻisa fakaʻosiʻosi ki. ʻO pehē e lotu ʻa Manu. Pea kuo aʻu ki he ʻaho ni, ko e taʻu 90 ē, ko e te ʻā he pongipongi, ʻoku te kei fanongo pē he leʻo ko ia, ʻoku kei fai pē ʻa e lotu mo e hūfia. Pea ʻoku ou faʻa talaange vahevahe kia Manu, ʻoku ou fiefia au he tatau ai pē ko fē feituʻu ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou ʻilo, ko e vahaʻa ʻo e 5 ki he 6 hengihengi, ʻoku hūfia ʻe Manu ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Pea ko e taha ia e tōʻonga moʻui ʻa Manu, ʻoku ou fiefia au ko Saiʻia au ia ʻi ai. Ko e ʻuhinga ko e talu ʻema nofo ʻi Tonga, ko e kiʻi siasi Tonga tauʻatāina ʻi Sopu. Ko e lahi ange ʻemau taimi ʻamautolu he houa lotu, ʻi homau taimi nofo ʻi ʻapi. Ko e lotu hengihengi he Falaite, lotu hengihengi he Sāpate, lotu hoʻatā, pō lotu ʻaho, lotu hengihengi Mōnite ʻoku mau ʻi ai. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane mataʻikoloa. Hala ia he sila mo e koloa. Hala ia ha paʻanga ke ne hanga ʻo vavae mai maʻa kimautolu. Ko e siʻi meʻa pē naʻa ne maʻu, ko e tulituli e houa lotu. Pea ʻoku taki kimautolu ʻuha mo e laʻā, afā, ko e ʻave ki falelotu, ko e ʻuhinga ko hono lataʻanga ia. Pea ko e ʻaho ni, ʻikai ke ʻi ai ha tauhi ʻe tonu ʻa e fānau, ʻa e fanga mokopuna. Ko e tauhi ʻoku tonu, ʻa e tauhi pē ʻa Kalaisi. Pea ko ia Manu, ʻoatu ʻemau talamonū mo ʻemau ʻofa lahi kiate koe. Mei he lahi taha ʻi he loto fale ko eni ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Mālō muʻa Manu hoʻo touʻanga. Mālō muʻa Manu hoʻo hoko ko e faʻē lelei, ko e kui lelei. Ke tutu pea fakaʻulu ʻa e maama ʻo e lotu, pea ko e ʻaho ni kuo mau movete he ngaahi funga vaka kehekehe. Ka ko e feituʻu naʻe kamata mei ai, naʻe kamata pē mei ʻapi, ʻi he lotu, ko e maama naʻa ke tutu mo Tēvita hotau kiʻi loto fale. Pea fakafetaʻi Manu, ko e ʻuhinga kuo ke aʻu he ʻaho ni ki he taʻu mahuʻinga ko eni. Ke moʻui pē koe ko e ʻuhinga ko e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko e lotu. Pea ko ia Manu, ʻoatu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe he ʻaho mahuʻinga ni. Mo ʻoatu ʻaki ʻemau pōpoaki fakataha mo e lea ʻa Paula he ʻaho ko eni. ʻOua te ke fiefia Manu he meʻa ʻoku ke sio ki ai. Ka ke fiefia pē koe Manu, ko e ʻuhinga pē ko e ʻEiki. Ko e ʻEiki pē naʻe takaofi ʻiate koe, ko e ʻEiki pē naʻa ne fai ho tauhi, ko e ʻEiki pē ʻoku ne tataki koe, ko e ʻEiki pē ʻoku ke tūʻuta ai he ʻaho ko eni. Pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ke pōlepole ai, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ke fiefia ai, pōlepole he ivi ʻo e ʻOtua kuo ne hanga fakateunga ʻaki koe ʻi he 90 taʻu kuo ke aʻusia ʻi he ʻaho ko eni. ʻE langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he koloa folofola ʻo e houa ko eni. Mo e ngaahi fakatuʻutāmaki, te u nofo malu maʻu ai pē ʻi he nima ʻo Sīsū, ʻi he nima, ʻi he nima ʻo Sīsū, ʻi he nima ʻo Sīsū, te u nofo malu maʻu ai pē ʻi he nima ʻo Sīsū. Ka hoko mai ʻa e fakaʻosi ʻeku nofo holo ʻi māmani, te u toki maʻu ai ʻa langi ʻi he nima ʻo Sīsū, ʻi he nima, ʻi he nima ʻo Sīsū, ʻi he nima ʻo Sīsū, te u nofo malu maʻu ai pē ʻi he nima ʻo Sīsū. Tau lotu. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻe ʻAfiona. Mau fiefia ke mau hanga atu kiate koe he ʻaho fakakoloa ko eni, ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. Ko koe ia ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ʻa e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Mau fakafetaʻi ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻe pelutui ki ai ʻa ʻĒpalahame, kae ʻumaʻā ʻa ʻAisake, pehē kia Sēkope. Aʻu mai ki he kuonga ʻemau fanga kui mo ʻemau ngaahi tamai muʻa. Fakafetaʻi naʻe kei fai pē ʻa e huhu ʻi he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia ʻoku aʻu mai ki he taimi faingataʻa ko eni, ʻoku mau fiefia ke mau hanga pea mau tala ʻoku mau kei hū pē ki he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni ʻoku ʻikai ke mau kei aʻa, ka kuo mau kakau he moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ia ko e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona. ʻOfa laku noa lave ai ʻa kimautolu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ka ko e tumutumu ʻemau fakafetaʻi ʻo e houa ko eni ʻe ʻOtua, ko ia ʻoku mau kau fakataha mo e kakai ʻo māmani fulipē ʻi he fakahikihiki ʻa e ʻofa mahuʻinga ʻa e ʻAfiona. ʻA hoʻo hoko ai kakano ʻo hifo ki he taupotu taha ʻo e pau taha ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu, ʻo ʻaloʻi ai ʻa e ʻAfiona koeʻuhi ko kimautolu faʻahinga ʻo e angahala. ʻOtua, ʻi he ʻaho ni ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, naʻe ʻikai te ke lau ho tuʻunga, ʻikai te ke lau ʻa langi masani, ka ke hifo ki he ʻaiʻanga kai koeʻuhi ko ho mahuʻingaʻia ʻiate kimautolu mo e moʻui ke mau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Pea ʻi he houa ko eni ʻOtua, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, ko ia ʻoku hanga he faʻē Pitani ʻo fakatahataha mai ʻa kimautolu ke mau tuʻu fakataha pea mo ia ʻo fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. Ko ia ʻe ʻOtua kuo aʻuaʻu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e lelei ʻa hoʻo tauhi ʻe ʻOtua ʻoku hā pea fotu ia ʻi he moʻui ʻa hoʻo kaunanga he houa ko eni. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō kiate koe ʻOtua. Mālō muʻa hoʻo tauhi ʻofa. Mālō muʻa hoʻo taulama hao. Mālō hoʻo tataki fononga hao. Hā ia Manu ki hono 90 taʻu ʻo e houa ko eni. ʻOtua ē, ka mau lotu atu kiate koe he houa ko eni ʻe ʻOtua. Ko ia ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻe ʻOtua, naʻe ʻikai ha tauhi ia ʻe tonu, naʻe ʻikai ha nima ne hapai, ka makatuʻunga ʻi he ʻofa lakunoa ʻa e ʻAfiona. Lavenga monū ai ʻa e faʻē ko eni. ʻOtua ē, mau lotu atu kiate koe ʻOtua. ʻOua muʻa naʻa ngata hē ʻa hoʻomo feohi ʻe ʻOtua. Ka ke kei hoko atu pē muʻa ʻe ʻOtua ʻi hono tataki ʻe ʻOtua. Fai ange muʻa ho fafanga mei langi na ʻe ʻOtua. ʻEiki ʻoku ke ʻafio ʻa hono loto he houa ko eni. ʻA e siʻi ngaahi holi mo e fakaʻamu ʻoku lilo ʻi hono loto ʻe ʻOtua. Ko e ʻOtua fakaofo ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua tali lotu, ko e ʻOtua maveia ʻa e meʻa kotokotoa pē. Koeʻuhi ko ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ko e huafa ʻo e ikuna, ko e huafa ʻo e lavameʻa, pea fakafetaʻi ko hoʻo tōʻonga moʻui ʻoku ne hanga ʻo konga ʻa kimautolu ke mau lalaka ʻo hoa mo taau pea mo e ʻAfiona. ʻEiki ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻOtua. ʻOua muʻa ʻe ʻOtua naʻa ke tukuange hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua. Ka ke kei fai atu pē muʻa hono tauhi ʻe ʻOtua. Fai ange pē muʻa hono fafanga mei langi na ʻe ʻOtua. ʻO ʻikai ngata pē ʻa ho tauhi ʻi hono sino pea mo hono ʻatamai, kae hulu atu ʻe ʻOtua ki hono laumālie. ʻEiki ē, ʻa e kelesi ʻo e manatu ʻoku mau lotu ʻo kolea kiate koe he houa ko eni. Fakamaʻu ange muʻa e kelesi ʻo e manatu ʻi hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua. Ke ngalo ʻa māmani pea mo hono fakaʻofoʻofa mo hono poloʻuto ʻe ʻOtua. Kae tuku ʻe ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamanatua pea muimui ʻa hoʻo folofola. Ke lau ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo ke fakateunga ʻaki ʻa ʻene moʻui. ʻOtua ē, mau fakafetaʻi pea mau fakamālō atu kiate koe ʻOtua. Ko ia ʻa e tauhi ko ia kuo ke fai ki he faʻē ko eni. ʻEiki ʻoku mau lotu atu kiate koe he houa ko eni ʻe ʻOtua. Siʻono kāinga kotokotoa pē ʻOtua. ʻOku ʻi heni, ʻoku ʻi he fonua muli, ʻi he tapa kotokotoa pē ʻOtua. ʻEiki ē, fai tāpuekina ange muʻa kinautolu he houa ko eni. ʻEiki ē, siʻi fakatahatahaʻa ʻoku mau fakahoko he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua. Tuku ke mau fou pē he melino. Tuku ke mau talanoa, talanoa he ikuna. Tuku ke mau talanoa pea mau fakahikihiki ʻa e lavameʻa ʻa e ʻAfiona. Ka tuku ʻemau feohi he ʻaho ko eni ke mau taha pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻOtua, toenga e ngāue ʻo e ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, mo e feohi ʻoku mau fai. Tuku ʻe ʻOtua ke mau foaki pē ia ke tau feʻao pē muʻa mo e ʻAfiona. Pea ka ʻi ai ha lelei mo ha langilangi, tuku ke mau fakafoki atu pē ia fakataha mo e moʻui ʻa Manu he houa ko eni, ke fakateunga ʻaki pē ʻa hoʻo ʻAfio. Pea kapau ʻOtua kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke maʻusia he lotu vaivai ni, ʻApā Tamai ē, ʻaloʻofa mei langi na fakalotu ʻa e ʻAfiona. Ko ia e kole mo e hū ʻoku fai he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne akoʻi kitautolu. Ka tau ka lotu, pea ke tau lea fakataha ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani, ʻo hangē ko ia ʻi langi. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai angahala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka hāfaki kimautolu mei he kovi. He ko hoʻo ʻa e puleʻanga, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e tau ko eni masi ena. Miki. Mai ʻo masi ena. Tā ʻe tene tutu keke. ʻIsa vai ne masi. Hiki, hiki ki ai. Hiki ia ke ne puhi. Hiki ki ai. Hiki pē ki ai. Hiki ki ai, ʻalu ki ai. No, hiki pē ko e ki ai, ke puhi ai. Ko ia. ʻI toe tuʻu hola na. Ia. Ke mau, mau, mau. Tō, tō. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Manu. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Manu. Happy long life to you. Hip, hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Hip, hip, hooray! Tatali. Ko e mahalo ko e lava ia ʻetau kiʻi polokalama ʻuluaki, ka ko e toe eni ʻetau kiʻi meʻa tokoni. Kātaki muʻa ko e kole fakamolemole atu heni ʻe Puʻupuʻi Talahuʻi Sunia, ko e ʻatunga ia hoʻo fakasiosio mai ki he sopo tāpuaki. Tāpuaki muʻa e meʻa tokoni, pea ka hili pē tāpuaki ko ē Sunia, ko ʻetau tēpile muʻa ʻe sēvi pē he fanga mokopuna. Pea ʻosi pē ko ia, ka ko e kole atu ki he fānau mo e fanga mokopuna, Paita mo Simote, Makane mo Latu. Ko e ngaahi muʻomuʻa mai mo tolu ki heʻetau tēpile, ka toki hoko atu ai e kau meʻa ʻa tahi ko eni naʻe teʻeki ke tau mai ko eni he kofua. Ka ko ia pē, Sunia, ko e muʻa ke fakatulou atu, ka kole atu ke kiʻi tāpuaki mai muʻa ʻetau meʻa tokoni. Mai e, ʻai atu e tokoni ʻa e. Oh, yeah. That's my daughter. Merry Christmas. Hi, Seane. Say hi to Uncle George. This is my daughter. Merry Christmas, Mum. Motu ka tau kai ngā ka tau pare la. Suma. ʻAve taha ki. Are you okay? Haʻu ʻatā ko e tō tēpile muʻa. Mata. Kapau ke pehē ko e tataʻa atu ko ē ki ʻŌtāhuhu, tataʻa atu ko ē ki ai. Kapau ke taʻelata ko ē mau ki meʻa mo fāmili, ʻea. I'm going to eat, Uncle Joe. Ko e taʻe kapau taʻelata ʻetau meʻa ʻetau fāmili pea ʻalu ki ʻŌtāhuhu. ʻIo. Hangē ko e kai ia. Ko e ʻalu eni, ko e ʻalu eni. Hangē ko e taʻelata ia. Mou sio mai ki heni. Mai pē mo kiʻi kumete heni. ʻAho manu. Mou kai ke ʻaonga e femeʻatokoni ʻa e taʻahine ko Mary. ʻOua, ʻoua, ʻoua. ʻOua, mou sio mai he tataʻolunga. Kai ki. Sio mai he tataʻolunga. Ko e feinga ke laki ʻa fakapale ka. Fakapale ka te meʻa, kai tataʻolunga. ʻAi ko e ka te meʻa. ʻAi ko e ka te fakalelei. ʻAi ka te fakalelei. Ka mo e kau kiʻi pukepuke fonua heni. ʻOua. ʻOua. Tēpile mama. You look good though. You look good. You guys always look good. Listen worldwide at your audio links and exclusive podcasts. A Dropbox family plan gives you and five loved ones your very own Dropbox account to store memories from the past, while the shared family room means all But could you get a safety from Hamilton? And my mom said, "Oh, My mom was like, Everyone, keep it down. Saya just wants to say something. Mālō, mālō. Ko e ʻaho fakakoloa ko eni ʻoku tau ʻinasi ai. ʻAmu pē ke fai pē kiʻi lea. Lotu pē ʻo e fakafetaʻi, mālō. Pē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, talanoa Luke, ongoongo ʻene haʻu pea mo e ʻāngelo ki he kau tauhi sipi. ʻAlo ʻi ai ʻa e talanoa mālie, pea mo e ongoongo fakafiefia ʻaupito. Ko e talanoa ia ʻa e ʻaho ko eni, fiefia ai ʻa e fāmili, pea ko e lotu ʻo ʻake e taimi faifekau. Ko e ʻaho ia ʻo Sīsū, ko e ʻaho ia fiefia mo e fakafetaʻi. Ko e tala ia naʻe fai ʻe he ʻāngelo, ko e tamasiʻi, ko Sīsū, ko ia ko ē ʻe ngāue pea mo hono misiona, ʻo ne fakamoʻui ʻa māmani pea mei he māmani. ʻOku ou tui ko e hangē ko e lotu lelei kuo fai ʻe he faifekau, ko hotau taʻimālieʻanga ia ʻi he efiafi ko eni, tau ʻinasi ʻi hono ʻaho mahuʻinga, manatu ʻi he Kilisimasi, taimi tatau, kau atu ai mo e fakafetaʻi ʻa e fāmili, koeʻuhi ko e tau mo e fakakoloa, ʻinasi ai e faʻē, mo e kui, ʻo ne tau fakangofua. Talanoa pē Saame 90 ia, 70, kau ki he 80 ka lahi ʻo tolungofulu. Ko e 90, mahino pē ko e, talanoa pē ko e ʻoi pē, ka mo e hapa. Ka ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ko eni. Pea naʻa mau mātā, mo e fānau pē ki he fakamoʻoni, tauhi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e lea pē ia, ko e fānau ʻo Sīsū ʻe ʻofa, mālō e tau. Nofo pē ʻa e kō manu, nau fā pē ke fai ʻa e lea ko eni. ʻE ʻofa ke ke tuʻu, ko e taimi ki he ʻaho. ʻOku feinga eni ke u lava ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e manu ko eni ʻoku ou ʻiloʻi. ʻOku ou ʻiloʻi pē, kehe pē ʻa e sio ʻa e fānau, pea mo e mokopuna ʻi heni. Kiate au, talanoa ko ē ʻaloʻi, mo e hingoa naʻe talaange, fakahingoa Sīsū, ka ko e pē. Ke u kiʻi ʻahiʻahi pē, ke sipela hingoa ʻo e manu. ʻOku ou tui ko e pē hono koloa. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai manu. Ko e mā, ko e fefine ko ē ʻoku foʻi mafu, ko e foʻi mafu ʻo lahi. Ua na woman, ko e fefine. Nofo pē ʻo talanoa, fakalaulauloto pē ʻetau faʻa talanoa kimuʻa. ʻE ʻikai puli ia mautolu ia loto fale naʻa ke tuku ai. Fale ʻo Lakota, mo hono tuʻunga, mo hono ʻalunga. Ka ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ke fai e hiki fonua, mei Vavaʻu ʻo fai ki Soki. ʻE aʻu mai ai ki Nuʻusila ni. Mahino ia ko e tuʻutuʻuni ia ʻe tokotaha ʻo lahi. Ka fai ha lau ʻo ʻinasi e talanoa e Saame 127. Fakakoloa ko e ʻOtua e fuʻu fānau ʻe toko hiva. ʻEfi atu pea mo ʻElisi mo Sāteki. Ka ko e loto ʻeni ʻa e faifekau. Fakamuimui mama kia Sela kau mā, ʻAuloki kau mā Tēvita. Ko e tāpuaki ia. Ka nofo ia ʻo sio ki he fāmili tokolahi ʻo mautolu mo Tēvita. Ko e tokotaha kotoa pē ʻi Vavaʻu naʻe afe ia. Lea ia ʻa e kakai, tangata lahi kotoa pē ʻoku ʻi ai e fefine lelei ʻono. Ko ia manu, ko e foʻi mafu ia. Naʻa ke tau, tau ia hoa, tau ia fāmili. Hangē ko e talanoa ʻa e faifekau, tau pē mo e lakanga he lotu. Pea ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ai, mahino kiate au, neongo ʻa e tuʻunga ka ko e tupuʻanga. Ke ʻi ai e tuʻutuʻuni pea mo e ʻofa. Hangē ko e muimui holo ia Tēvita ko e hangē ko ia Lute ia Naomi. Pea feituʻu pē Tēvita hiki ki ai, ʻo kelekele ia mo e kakai. Ala mai manu. Pātea pē mo e fāmili mau hiki mai tiki pē mo ke au sio. Ko e talanoa ia ʻo e hiki. Talanoa ia ko e fai e manu. Ka ʻoku ou tui kiate au ia manu, ʻe lau pē ʻo pehē, you are a woman with big heart. Fakafetaʻi. Ko e mafu ko ia naʻe lave ai e fānau. Mautolu eni fakamokopuna. Naʻe toe ʻi ai mo e fakamokopuna. Mau kei sio pē. Naʻe ko e tāpuaki. Fakatauange pē. Siosio pē ki he fānau, ʻoku ou tui ko e koloa ia, ke mei maʻu ha tamaiki. Naʻe mafu. ʻO fola. Ka ʻoku ou tui ko e, ua pehē ko e tamaiki ko e loto lahi. Ka ko e meʻa pē ia ko ʻenau maʻu, ʻenau faʻē. ʻA e meʻa ko e mafu fola. Hono ua ko e ʻā, nofo fakakaukau, lavo pē, lavo pē fakamāʻopoʻopo pē ko e kiʻi ʻulungaanga ko e anga mai. ʻOku ou tui, ʻoku ou ʻosi ʻiloʻi kotoa pē ʻa e husepāniti ʻo Manu. Ko e polisi. ʻE fakakaukau pē ia ʻoku polisi pē ʻo aʻu ki ai. ʻE tuʻutuʻuni pē kotoa pē. Ka ko e lau ia ʻa e palōveape. Kiʻi tali ʻoku fakaoleole, ʻe fulihi pē ia ʻi tāta mai. Ko e meʻa kotoa. Manu, ʻa ia, ʻoku ou fakaʻamu mai ke maʻu ʻe Sālote ka pehē ke ofi. Ka ko e koloa ia ʻoku ou pehē, te ne lava ia ʻo fakamatalaʻi lelei. Fini anga vaivai ko Manu. ʻIkai ke hangē ko e talanoa nai, ʻikai ke haʻaki puke koe. ʻI talanoa fakakata pē, ko e mau, ʻi nofo ʻi Tonga, vale pē, ʻoku ou ʻilo pē ke ʻi ai ʻa ʻAkilisi. Fai foki e fakatapu e kaumeʻa ko e fāmili ʻo Haʻa Hape Lahi. ʻA pē taha hū mai pē ʻa Taniela Tuitupou pē mai. Ka fua tu kia Lapota. Sio kātoa ʻa e kaumeʻa. Pē mai Taniela. Ko e tokuna ʻa Lapota, ka mai ko e tokuna ʻi kiate au. Haʻa Hape Lahi ē, Haʻa Hape Siʻi ē. Ka ko e talanoa ia mai. Neongo e tupuʻanga, ka vaivai pē ʻa Manutala hoi. ʻI anga lelei. Fāmili pē talaange ka. Ko e ʻeke ka mai, ko e ʻeke pulipuli Sālote. Ko e anga vaivai. Ko e ʻulungaanga ia mai. Tange selu mai pē fuesini ʻo te hoha. Ka tala ko fua pē ka mele ko pē. Na ofi ofi pē anga vaivai. Na kapiteni. Hau fai kai fāmili. Ka ko e ʻulungaanga ia mai pē mataʻikoloa ia. Talanoa mai ki he nā, ko e lea naʻe lau ʻe Sela nai, ʻi Filipai vahe 4 veesi, lea ko e nonga. Ko e Filipai vahe 4 veesi 1, ko e lea ko e lea, ko e mālie. ʻIo lava pē ʻo pehē mai, fakamatala ke lelei ʻaupito e nonga ia. ʻA e nonga, you are peaceful woman. ʻIo, ko e matānoa nai ko e fakapulipuli ʻo tau, ʻo i fuoloa tapai mai. ʻAi meʻa te kita e kai. Ka matānoa ia, ʻi loto fale. Ka ko e talanoa ia ke tō ngā. She have a very peaceful life. Talanoa ko eni ʻa Sela. Ko ia kuo ʻa panefa. ʻO tupetupe ʻene kiʻi meʻa kotoa ki he ʻOtua. Fai e tekaki. Lava ke fai ʻo ne ngaahi hele ia. Ko e fiko pape, ko e tōʻonga ia tuku fānau. Ko e maʻu e meʻa peaceful life. ʻOku ou tui au ko tana mai. Ko e mahalo ko e fuoloa au ko loto ni. Ka kiate au ko e fakamāʻopoʻopo ke mai. Fine nonga koe, fine fiemālie. Talanoa mai ʻa e fofo naʻe lau kia Sela, talanoa ʻa Paula, ka ko e māʻolunga te māʻolunga. Ka ko e hifo ke kai ia, kai ia. Ka ko e ʻalu ʻo nofo pilīsone ko e lava. Ko e nofo sio mai ki he vaʻihala naʻa tau fononga mai ai. Ko koe. ʻE lava pē koe. ʻAi hake ka. ʻE lau, tuku koe ʻOtua ke moʻui ke lava sio. ʻI tāpuaki, ko e fakakoloa. Mau fakaʻamu pē, fānau mo e fānau kuna. Mau fānau peaceful. Mau nonga, mau maʻu e fiemālie. ʻAi ni kuo ke fakakoloa ke mau. Pea ko e ʻū ko e pehē, ko e fefine ko e, mo hono ngaahi. You are a woman of courage. Manu, kiʻi ʻulungaanga pē ko e kiʻi pō ka tai tangataʻeiki, ko e mata malimali. Ka neongo e talanoa kotoa, ʻosi liliu pē meʻa kotoa he malimali mau. Mei hoko pē ʻa Lote ka ko e anga fakamalimali ke tala ko. Ko e meʻa ko e pehē, ko e heli pē, ko e sai ke malimali tala ko. Ka ko e fakakātoa pē, you are a woman of courage. ʻIate au ia ko e nofo, ko e ʻulungaanga, ko e tōʻonga, fakalongataʻa ia. ʻIate au, te u sio pē he fānau. Tuku. Ko au e laki mo kuna. Ko e kai melie ʻi he meʻa kotoa. Ko e muʻomuʻa pē tamai ke ʻave kia Manu mo Tēvita ke maʻu e mau meʻakai mo e mau kiki. Ko e ngaahi ko ʻenau sio ko e muʻomuʻa. Ko au pē ka kau, ko au eni ke fānau ka ʻElisi. Maʻofa, kei ʻo sio pē, kei ʻomai pē, ka kei nasi pē. Ka nei talanoa e folofola ia. ʻIkai talangofua e sio ia ke tō. Yeah, Mum. Nova ne pō patu ʻo māpopo. Ko e fānau ʻo taha tō. Ko e mokopuna ʻuluaki, ʻuluaki malu. Mokopuna ua, ʻova e toko 100. Ko e mokopuna tolu, toko 11. Ko e toko nima ʻa Melia, toko fā, ʻova e toko 1. Tui au te ke kei mātā, ʻo te koe, i tā pā. Talanoa ia, ko e kakai ʻa Honi, feinga Siosefa ka mo Mele ki Petelihema, ke ʻilo e fuʻu mafi ʻo Sisa. ʻO lahi ka pea Solomone, fine koloa ia ko e manava, ko eni talanoa mei he Saame 102. Ke pea ngai fiki fai ni, ko e ʻōlive ʻoku nau tuku ia tala loto atu, ʻo tala atu ai. Ia ko e fakakātoa pē ma ko falahi. Sisi ke lava ka te mari ka. Don't sing it online. Okay, don't show me the camera. Sai pē ko e loto. ʻOsi ʻilo pē ia from day one. Hoko mai ʻa Kalaisi, ʻi ko e moʻui, ʻi ko e moʻui ko ia maʻu ai mā. Ko e tui manu kei pehē pē ia. ʻUhinga pē ia ʻo moʻui fuoloa. ke ʻi loto pē ko e fakatuʻamelie ki he fāmili. Siʻi mau sio atu pē pea ko e meʻa kei toe pē, kei toe lahi pē fānau, kei hoko, kei toe pē ʻaho ʻe hoko mai. Ka kau ai e ʻaho ko eni, ko e fānau. Ko e fakakātoa mai kalafu, ko e fānau. Ko e fuʻu koloa ko eni, naʻa ku lau, ko e fakalaulauloto ki ai, ʻosi fulu ʻātoa ia muʻa. Fāmili pē, mokopuna te nau moʻoni ia ka nau. Ko e talanoa kia Mele. Kiʻi lelei kotoa pē ko e moʻoni. Ko e fononga, ko e talamonū atu kiate koe, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Fononga mei he 90 ki he 21, nau kākāua pē mo e ʻOtua. Fakatauange pē te ne kei fakamaʻu ivi koe, maʻu kelesi. ʻOsi polongaʻi e tafaʻaki mai kā koe. Hoko pē ʻo talamai ʻa e vaivai, mo e tonga, mo e tonga, mo e lelei. Mataʻikoloa ia ki he fānau. Ko e ʻaho lahi ia, mai, fale kotoa pē fāmili, mai, ko Tēvita, ʻItea, mo e fāmili siʻi fānau Simote, ka mālō atu muʻa. ʻA e fai e lea e pali, taʻahine ko ē, Sela, ko e tala, ko e, ʻoku ʻi ai e talanoa folofola, ʻoku ʻi ai e kaungāʻapi, ʻoku mai mai. Nofo sio, tauanga fai mai, Paita mo Simote, mei he kauhala ko ē. ʻIkai ngalo ia, ʻi he ʻaho ni. Haʻu mai pē ʻa Tēvita, tala mai ʻene lea. Ia meʻa mahuʻinga, tau faʻē pē, ko e tau ʻi heni. Ko e fakamālō atu. Pea te sio mai ki tuʻa, ki tuʻa pē ʻa Manase, pea Siua. Ia, te kiata, mahino pē, kei moʻui pē, kei moʻui pē. Naʻe ʻofa ia ʻi manu. ʻIo, ko e kaungāmeʻa fafale, siʻi Tēvita mo Lātū. Hangē ko e talanoa, ʻalu e kaungāmeʻa fafale, ʻofa ia ki. Fakamālō atu e tākaua mo e tafaʻaki. ʻO naki ka ko e poupou ki fāmili mai pē. Ko e ʻofa lahi atu. Mai atu ai, mālō e ʻofa, tau. Foka Siaosi, toki ʻilo e ʻaho naʻe malanga Siaosi, ka toki talaange. Mālō, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e Siaosi Tupou ʻUluaki ʻanenai ē. Mālō Siaosi Fatata. Mālō, fakafetaʻi. Lau, fiefia maʻu pē, ka te sio ki ai, siʻi ʻiloʻi kotoa pē, kakai kotoa pē. Mau ʻilo pē ko Siaosi ko e tama ia. ʻIo, ʻio, mau muliki koe. Mālō, mālō. Tāpuaki. Fiefia lahi. Kiate au ia Manu, mai fuʻu koloa ko ē ʻetau talanoa ki ai ko e tāpuaki. Hangē pē ko ʻetau feinga mai mei Vavaʻu ki Tonga, ke feinga mai ki heni. Mahino pē ko e feinga mo Tēvita ke ako mo e fānau. Ko e tāpuaki ʻaupito. Tāpuaki ʻaupito. Hangē ko e fakaʻosiʻosi ko ē ʻa e ako ʻa ʻEluisa. Tāpuaki kiate au, kau ia fakaʻilongaʻi e milestone. Fānau ia Manu Palua. Meʻa pē naʻe misi. Ko e tāpuaki ko ē naʻe ʻalu kia Sela. Mai naʻa ne ʻilo ia fāmili mai. Ko e hita pē mo e kapō. Tāpuaki ia. Ko e manu talaʻofa ia Manu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ui. Tala mai ki ai meʻa mahuʻinga. Naʻe meʻa naʻa mau polepole ai. Ia lahi, lahi. Au pē ko va. Mai ʻaho tau foʻou, ʻe melie pē tau ʻamanaki. Tala, ʻOtua, tau lotu, tau lotu. Tau lākai, ʻe manu, manu, manu. Ko e kei toe sio atu ki ai. Ia, lea ia, mo tau fāmili ko e māmā. Lea ʻofa pē mo e fakafetaʻi. ʻOfa pē mo e ʻofa ʻa e faʻē, mo e taʻimālie ia fāmili, ia. ʻE pē ki lea, mālō ʻaupito mo e fatu. Mālō, mālō, mālō. ʻE haʻu ʻa Manu ia pea ko Tēvita mei Vavaʻu, ko e toko ua pē, Pākea pē. ʻElisi, pea ko e tama ko Sateki. Ko e tama naʻa mau nofo. Haʻu mai ʻa Manu ko Tēvita nofo. That's a nice colour. Ko e ongo tama ko Sateki pea mo ʻElisi, naʻa nau ako Tonga, nau ako Puleʻanga. Sasi Tonga foki la, ko ia, ko Taimani. Ko hono moʻoni, ko e tama Sateki, ko e tama naʻe, ko ʻElisi, ko e tama naʻe, ko ia. Ke fai ha taha he kātoa, he ko Pākea pē, pea ko Pāpili. Fai he kātoa. Ko mau ua naʻa mau, ko e tama kātoa ia Pākea. Ia mo Sateki, ko mau tō pē. Mau ia Sateki, taha ia au. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ke pōhili. Manu ko e tefite, mau e mālō. Tala mai, ʻeke ia kakai, ʻeke ia Sīsū he taimi ko ē naʻe tataki ai ko ē meʻa naʻe fai, maluʻi fai. Naʻa ko e ke fai ai ha meʻa, naʻa ke hanga fai fakamoʻui. Mate afi, pōhili. Ko e ʻaho ni, fai he kakai e ngaahi meʻa, moʻui kiate koe. ʻIkai te ke lava ia. Ko e lea ko ē naʻe ʻoku fai, fai. ʻIkai te u maʻu au ko au. Maʻu. Mālō. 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 Mau ʻi heni. Ko e talanoa ko ē. Ko e moʻoni ia. Ko e meʻa naʻa ku fanongo ai. Nofo ʻalēlea ʻi Tonga. Ko e lotu ai pē. Nofo ʻaluʻi ʻi Tonga. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ʻoku fanongo. Pea ʻe manu nau feinga ke ō ki he lotu. Ko e fakapikopiko. ʻAlu ko kua pea ko e Sāpate. Ka ko e meʻa ia manu ʻoku mau fiefia ai. ʻOku kei moʻui. ʻIkai ke pō mai ko e fenua. Fuhu he feinga koloa. Muʻomuʻa pē ke pō lotu. Ko e hala ia te mau. Mau fakamālō atu manu. Ia ko tolu ko ko fie. Anga mai, anga mai mai, ia fai e anga ta. Te ʻuma ko tāu ko ia. Ko ia hale ia manu atu mau. Fakamālō pē ki he ʻOtua ʻi tau tau fai. Tai fai ka tā ko eni. Fakahao ki o mou. ʻO hiva manu ko kei falala, ke tui. ʻOtua pē ʻOtua tā. Fai ke tō ʻOtua. Fakamālō, fakamālō atu Pātea. Fakamālō atu kia koutou. Fakamālō atu ki he ʻEiki ʻo e fāmili. Mau ʻEiki pē ia, mau ʻEiki. Mau fakamālō atu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai, fiefia. Talanoa fiefia. Kau vēkeveke. Tuku hake kimoutolu he taimi ʻoku fai ai. Fakamālō pē mo fai. Uncle George, my back is hot. No. No. It doesn't move. ʻAi lei. Sus. Sus. ʻAi, ʻalu ki muʻa ke kau na kota. ʻAi, ʻalu ki muʻa ka kota. ʻAi, ʻalu ʻo taʻoto fua. ʻIo, malimali ko tau hanga finga. Yeah. Kole ke u fakatulou atu he ʻaho pea mo hono tala. Ko e kiʻi tamasiʻi ko Susu. ʻE ʻai ʻa e kai ʻo e manu ʻi Pete. Ke u hūfanga atu ai. Kau ʻai muʻa, kau ʻoange muʻa ha fakaʻapaʻapa mavahe ʻi he taʻahine ʻo e ʻaho. Ko Sīsū pē, pea Manu he ʻaho. ʻA e ʻofa lahi atu kiate koe Manu Talaʻaho Tēvita Havili. ʻE ʻai ke kakato ho huafa, ʻo fakatatau ki he fuʻu taʻu mahuʻinga kuo hanga he ʻOtua ʻo fakateunga atu koe, ko e taʻu ʻe 90. Lava kiate koe pea ko u kole ke u hūfanga atu he lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa e hoʻatā ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u tuʻo faʻa fiefia. Kuo tau tali pē ke lava mātukutuku ʻo se ko e taki ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. ʻO fakaʻilongaʻi ʻa e kamataʻi ʻo e talamonū pea mo e lea fiefia ʻo e ʻaho. Kae tuku muʻa ke u tuʻu ʻo fakafofonga atu ʻa e tuʻunga fale ʻo Fane pea mo Lātū. Mau talamonū kiate koe Manu he ʻaho ni. Kuo lava e tuʻunga fale ʻo Paita pea mo Simote. Ko e tuʻunga fale eni ʻo Fane pea mo Lātū. ʻOku ou fiefia ke fakafofonga atu. Manu, talu ʻemau tupu pea mo ʻemau fanongo pē he talanoaʻi ʻo e kupu moʻui ʻa Tēvita ʻi he loto fale ʻo Fane pea mo Lātū. Ko Tēvita ko e fakalahi ʻo Lātū. Ko Tēvita ko e tokoua ʻulutolu kinautolu ʻo Lātū pea mo Simote he sopu ʻo Taufa. Pea naʻa mou tatau ai pē ʻa Fane pea mo koe pea mo Paita. Pea ko e ngaahi tala ko ia ʻe Manu ʻoku mau fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻoku mau tupu hake ʻo sio ʻoku kei tauhi māfana pē ʻa e vahaʻa ngatae ko ia. ʻOku laka hake ia he toto, tākoto he kete tapu. ʻA e fetauhiʻaki pea mo e fetāfeaki. ʻA e toto naʻe lalanga ʻaki ʻa e kaungāmeʻa mamae. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai ngaahi makapuna. Mau lalahi hake. Ko koe ena ʻoku kei toe he tuʻunga ʻo e ngaahi kui. ʻOku mau sio mata pē ai. ʻOku ʻikai ke fakatonutonu pē hoʻo hoi hoʻo ʻofa ko e kui kia Fakavā pea mo e ngaahi makapuna. Ka mau lavenga monū ai Manu. Māfana hoku loto hoʻo tamasiʻi taki ʻo e ʻaho. Siope. Ko e meʻa pē naʻe hangē ʻoku nenefu hoʻo ʻasi mai he lue hoʻo tama taki he tafaʻaki. Ka neongo ai Manu ko e tau lea Tonga ko e palaʻa kahokaho. Ko e foʻi kahokaho kolomotuʻa. Kelekele lahi. Ko ia ai Siaosi, kamata ke kole leva ʻapalai kia Mōsese. Fai lelei kia Mōsese. Kole kia Manusiu, ke kole kia Mōsese, pea kole kia Manusiu. Ka ko e lea ʻoku ou fai Manu ko e talaloto pē. He ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻeku kau e fānau he nofo fakafehuʻia ʻa e anga ʻetau felālāveʻi. Pea ʻoku ou fiefia he toutou feohi, pea mo e faʻa ui ange ke mau kau mai, ko e ʻuhinga ke fakamoʻoni e fānau ki he meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala pea u lea atu. Ko e tā ʻe Tēvita ʻene fānau he Sofutauha, tā pē ke ʻave mānava tuʻu ki Huaiʻu. Ka ʻikai ke nau feinga ke ala atu ke nau hao ki ai. Mole ai pē, ʻe tanu ai pē tamasiʻi ia ko ia. Pea ʻoku ou fakamatala e ngaahi meʻa ko ia, kae kata pē fānau. ʻOku ou fakahua kia nautolu hono tā e tamasiʻi ko ē ko Lelea, ē? Tā, kole fakamolemole, kei tā pē, ʻauē fakamolemole atu Tēvita, kei tā pē ʻa Tēvita, fakamolemole ʻOtua, ʻauē ʻOtua fakamolemole, ʻoku kei tā, ʻauē ʻOtua mo tangata fakamolemole atu. Pea ʻoku ou maʻu lelei e foʻi tā ko ia, ʻoku ou kei talanoa ai pē ʻoku ʻikai ke ui ko Lelea, ui pē ko ʻOtua mo tangata. Ē, naʻa pehē ʻe Lelea ʻe ngalo hono tā ia ʻe Tēvita, ē? Ē, ka ko e feohi ia ʻoku ou lahi hake ʻo sio ai. ʻIkai ke ngata pē he feohi ʻoku ou fakatalanoa ki he fānau e fuʻu malaʻe basketball ko ena naʻe tuʻu he ʻapi ʻo Manta. Ko e lea ko ē ʻa Lātū ki he fānau ko ē ʻa Tēvita, pea mo e fānau ko ē he soku, pea naʻe ʻilo pē ia he soku kotoa ʻa e hau ko ē fuʻu timi ʻa Sopu he taʻu ko ia. Ko e ʻuhinga he ko e lea ko ē ʻa Lātū, kuo ala pē ko e lea kuo toe talangataʻa ko ē ʻa Pātea ko e sikaʻi atu e fuʻu meʻa ifi he ko e telinga ko ē ʻo Pātea, ē? ʻAsinate matangi, ē? ʻA e ʻū timi basketball ko ia, he naʻe ongo pē fānau ʻa Tēvita mo e fānau ʻa Lātū ʻo tatau pē he taimi ʻoku lea ai ʻa Lātū pe ko e lea ʻa Tēvita. Ko e ō mai ko ē ki muli ni, ʻoku mau ō mai pea ko e ngaahi hisitōlia ʻoku mau laukau atu. Neongo pē ko e ngaahi hisitōlia fakamamahi, ka ko e ngaahi hisitōlia ʻoku mau laukau atu. ʻA e kei konā ko ē ʻa Pātea mo e tamaiki fefine, kae ō ko ē mo mahuʻi ko ē mo meʻa ko ē ʻo fuhu he fale hulohula, ʻoku tolo e mahuʻi ʻa e kakai tangata ki tuʻa kae laku e Pātea kakai fefine. Ko e ngaahi hisitōlia ʻoku fakaoli he ʻeke ko hai, ko e tuongaʻane pea mo e tuofefine. Ē, kae kehe ʻoku mau laukau ʻaki e mahino naʻe feohi vāofi pea feʻofoʻofani ʻa e mau fanga faʻē mo e mau fanga faʻē tangata ʻi he lalanga ʻo e loto fale ko eni. Pea ʻoku ou manatu ke fakatalanoa ko ē ʻe Fane. Ko Paita ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ʻilo ʻe Paita. ʻOku tūkunga tāmaki ha lea mai ha taha ʻi Sopu, ē? He ko Paita ʻoku ʻikai ke toe hela lea Paita. ʻOku lue fakalongolongo pē ʻa Paita ke ʻalu ko ia ʻo fusi mai ko taha ko ia ki tuʻa. Ē, ʻa tuhutuhuʻi hono mata, ē? Ē, pea ka toe lea ʻa e motuʻa he loto fale ʻo Sopu, kuo unu e kema ko ē, ʻoku teuteu ʻaki e ngoue ko ē ʻo e matafale lotu, ke taaʻi ʻaki e motuʻa ko ia he loto fale ʻo Sopu. Ko e ngaahi hisitōlia ʻoku hangē nai ʻoku fakapāpeliane pe fakasolomone, ka ʻoku ne tala mai kia kitautolu ko e anga ia ʻenau feohi vāofi, ko ʻenau feʻofoʻofani, pea mo ʻenau ō mai. Ō mai mei Vavaʻu, ʻo taʻe fie drop e ʻoila mei Vavaʻu, ō mai ki Sopu ki hē, toe nofo atu honau anga ʻi Solomone ʻo fetaiaki e ngaahi foʻi toto ko ia, pea ʻoku fakalata atu ʻa ʻenau feohi. ʻOku ou mālie ia he ʻulungaanga ʻo ʻElisi, ho tama ko ia Manu. Ko foha lahi ʻo ia, ʻoku ko ʻElisi ka ko e fai ʻene meʻa, ʻe nofo pē ʻElisi ʻi mui e tuliki ko e mani kapa mei ai, ʻikai pē ke sio ha taha ki he mata ʻo ʻElisi. Ka ko e fakakoloa ko e Manu hoʻo lotu hengihengi ko ē ʻoku talanoa ko ē ʻe Sela, naʻe ʻikai ke heke tāpuaki ʻo toe tō ki he kaungāʻapi. Naʻe heke tonu pē ʻo tafe ho loto fale. Ko ia ia fakavā he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e fuatapu ia ʻo e manava ʻi he loto fale ʻo Manu pea mo Tēvita. Ko e sekelitali lahi ʻa e siasi ʻe Sopu ʻo Taufa. Ko e tangata falalaʻanga, ko e tangata malanga hopo. Pea ʻoku toe haʻu ki heni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngafa fatongia tuku kehe ange ʻa ʻene ako lele. Ka ko e poto ko e anga he ʻOtua fakateunga ka fakavā. Ko e ʻaonga ia Manu ʻa hoʻo tautoʻe he pongipongi kotoa ki he ʻOtua. Fakatafe tonu pē ho loto fale ʻa e tāpuaki ko ia. Toe fakataumaliʻi mai e ngaahi tāpuaki ʻo tafe hifo he ngaahi makapuna. Toe ʻi ai e faifekau ko Sela. Hono ʻikai ke fakafonu tāpuaki ho loto fale he ʻaho ni, Manu. Ko e lotu ʻoku fai ʻoku tau iku ʻo toe ō kumi faifekau ke ō mai ʻo lotuʻi ʻetau ngaahi meʻa. Ko e ʻaho ni ʻoku fakakoloa ho mokopuna ʻoku tuʻu pē ʻo fai ho tāpuekina. Pea ko e fua ia ho lotu, Manu. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ngaahi tāpuaki he loto ange pē hoʻo kei moʻui, ke ke maʻu pē ʻa hēvani māmani. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku mau tolu eni e toenga e ngaahi makapuna. ʻOku mau kei poletaki pē ke ō he ʻalunga lelei ʻi he ivi hoʻomou lotu. ʻOua naʻa ngata e lotu, Manu, he ʻoku mau fiemaʻu lahi. Ko e taimi kuo aʻu ai e moʻui, ko e taimi ʻoku poloʻuto pea melie ai e tafe ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ke mau ʻinasi ai. Manu, ʻā mai ʻa faʻitoka. ʻĀ mai ʻa faʻitoka he ʻaho ko eni. ʻO fakamālō lahi atu, Solomone. ʻO manatu ki faʻitoka ke u lavenga monū ai ho loto fale he ʻaho ko eni. Moʻoni e lea ʻoku pehē, ke henga Tonga lahi naʻe fie fola ua, kae kite noa ai e fuʻu poti nei. Kae kehe ʻoku fiefia au, Manu. Kae neongo ange ʻoku ʻikai ke totonu ke mau lave he tēpile muʻa e ʻaho. Ka ko e ʻuhinga ko e kei māfana ʻa e feʻofoʻofani pea mo e fetāfeaki ʻa e ʻofa naʻe fatu ʻaki e fāmili ko eni. Pea kei tafe touliki pea mau ʻinasi he ngaahi melie ʻo e tāpuaki ko ia. Ko ia ai, Manu, ʻoku ou fakafofonga atu ʻoku ʻi heni e fanga makapuna tokolahi ko e fuʻu palaʻā, kau ʻahopa ko ē ʻo e fanga makapuna ʻo Fane pea mo Latu. Mau ʻi heni ke fakafofonga atu ʻa e fāmili kotoa. ʻIkai te u laveʻi pe naʻe aʻu kia ʻIsi e tala, ka ʻoku ou tui pē he fekau naʻe fakahoko ange kiate au, ko e kiʻi meʻa tatau pē pea mo e taʻu kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ke toe tala ia ki ha fāmili ko hai pē ʻe haʻu. Pea ʻoku ou lau monū pea u lau tāpuaki. Ko e aʻu ange ʻa e tala kiate au. Pea fie muimui noa mai ai e tuʻunga finemātuʻa ko ē ʻa e ʻofefine ʻo Manitā, ko e ʻofefine ʻo Tahilanu. Pea mo e mali ʻo e foha ʻo Tahilanu. ʻOku mau ʻi heni mo honau ngaahi hoa, ke fakafofonga atu e loto fale ʻo Fane mo Latu. Manu, ko e toto naʻe lalanga pea mei ʻaneafi, naʻe ʻosi fakahoko ia ʻe he ʻOtua ʻo fatu ʻaupito e toto ia ko ia. Heʻikai ha meʻa he māmani ko eni ke ne toe fakamāvae ʻa e toto ko ia. Pea mau loto ke kei pukepuke ʻa fufula hono tauhi ʻa hotau ngaahi vahaʻangatae ko ia ke tafe touliki. ʻOua naʻa fakangata ha tangata, he ko e toto naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua. Pea mau talamonū atu kiate koe, Manu, mo e mau tuʻa melie. He ʻoku ou laveʻi ʻiate au ʻoku ke kei finemui ange koe ʻia ʻAna Tahilanu pea mo Fanisi. Te ke toe ʻi hena pē koe he sea ko ena he taʻu foʻou, Manu. Mau talamonū. Tuʻa ʻofa atu kiate koe, tauange ke maʻu ha ʻaho fiefia pea mo ha hala fononga monūʻia ki he taʻu ʻoku hanga mai na. ʻOfa lahi atu ki he fanga tuongaʻane, fanga faʻētangata, Tēvita Tuʻitupou. ʻOfa lahi atu kiate koe ʻi he haʻu ʻo tuʻu he tuʻunga ʻulumotuʻa he ʻaho ko eni ke tānaki ho ngaahi fototehina, pea pehē kiate kimautolu fānau. Fakamālō lahi, ko e tehina eni ʻa Manu, ʻa Taʻahine ko Litea. Ko ia. Hala pē ke ʻi ai ha meʻa ia fāmili te tau ongona ai e leʻo Litea. Ko e siʻi fakalongolongo pē mo e malimali. Ko ia. Tau fiefia he tau maʻu ha ngaahi faʻē he fāmili ʻoku fakaʻakiʻaki mui pehē ʻo hangē ko ʻetau ngaahi faʻē. Litea, mau ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē, Pātea, hangē ko e talaloto naʻe fai ʻanenai. Ke moʻui lelei ange koe he taʻu ni, he taʻu ʻoku ʻalu. Pea naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au, Pātea, he moʻoni pē ʻa e lea ko eni, te tau toe felongoaki moʻui he hoʻatā ni. Ka ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi he tauhi hao ʻa e ʻOtua ʻoku fai pea maʻau, Pātea. ʻO ne kei hanga ai ʻo ʻomi e moʻui pea maʻau, ka tau felongoaki moʻui ai he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu ki he fānau kātoa, pea ko Mary, the boss of the family. fakamālō lahi atu he ke fakaʻatā ho ʻapi, he ke mau ō mai ʻo longoaʻa ai mo fai ai ʻemau ua kakai. Fakamālō lahi atu he ʻofa, pea mo e kei talitali lelei ʻa e fāmili ʻoku mau talaʻofa atu kiate koe Mele, pea pehē ki hoʻo fānau kātoa. Hono fakakātoa, tau ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa Sihova he ʻaho ko eni. Pea mo e tamasiʻi ʻo Petelihema, ʻi he feohi pea mo e fiefia te tau fai. Leva e malanga. Oh, okay, okay. It's like, oh, okay. Ko e ʻuluaki ʻoku kiate au ʻoku tau fakatahataha ai he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e birthday, ko e taʻu 90 ʻo Manu. Fakataha mo e Kilisimasi, ʻaho ʻaloʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea pehē foki kiate au toe makehe ange ʻa e fika tolu ko e ʻuhinga ko e tokoua ko eni ko Pātea. ʻA e moʻoni e lea ʻa ʻAna naʻe toki ʻosi, naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha ia ʻe tau tangutu fakataha pea mo Pātea ʻi he ʻaho ko eni, kae fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi he fai heʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻo tau aʻu mai ai ʻaho mahuʻinga ko eni. Kou tangutu fanongo ki he ngaahi lea. Pea kou hanga toʻo mei he ngaahi lea ko ia, ko e lea pui ko e toto. Ko ʻetau nofo foki ʻi heʻetau ngaahi lea, kuo ʻosi hono fai. Tau fāmili, tau toto taha pē, ʻa ia ko ia naʻe lea ki ai ʻa ʻAna. Pea fakataha pea mo Tēvita Tuitupou ʻanenai ange, ʻio ko e moʻoni. Ko e moʻoni, e moʻoni ʻa e toto ia ʻene tafe māfana. Pea ko e toto ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻa e toto ʻo Sīsū Kalaisi. ʻO kapau he ʻikai te ke kau koe mo au ʻi he toto ʻo Sīsū Kalaisi, tā ʻoku ʻikai ke tau fāmili. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga tau fāmili kotoa pē he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mālohi pea māfana ai ʻetau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Fakataha mo e ngaahi hisitōlia kehekehe ʻa e, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia Manu mo Tēvita, ka tau fakataha foki heni ko e ʻuhinga ko hena Tēvita Tuitupou. Ko e foha lahi ia ʻo Paita pea mo Sīmote. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kia Tēvita Tuitupou, pea pehē foki ki heʻeku lea kia Paita pea mo Sīmote. Neongo ʻikai ke na ʻi heni he ʻaho ko eni, ka kuo pau pē ke u lea ki hona hingoa. He ko e ongo mātuʻa eni, naʻe moʻoni e lau ʻa Tēvita Tuitupou. Ko Pātea pē mo Havili ia ʻa e ongo tamaiki Vavaʻu. Ko ia. Ko ia, Tēvita. ʻIo, lelei kātoa pē mautolu ʻi he sopu. Pea tā homau uho mo e meʻa kātoa pē ʻi he sopu. Ka ko e neongo ʻoku mau lau ʻi he taimi ʻe niʻihi homau Vavaʻu, ka naʻe taimi ʻe taha heʻeku moʻui naʻe tuʻo ua pē ʻeku fononga ʻalu ki Vavaʻu, ʻoku ou fie ʻalu ʻo sio ki he fonua ʻoku ui ko Vavaʻu. Ka ko e talamai ʻe Tēvita, ke ke ʻalu, pea ke ʻalu ʻo aʻu ki he kolo ʻoku ui ko Tefisi. Ka ko ia ai, pea naʻa ku ʻalu naʻe ʻikai te u lata. He ko e, ʻoku aʻu ai ki he fāmili, ki he fanga, ki he taʻokete moʻoni ʻo Manu mo ʻene fānau. Ne teʻeki ke mau fetaulaki mautolu Tēvita, ē. Teʻeki ke mau fetaulaki mautolu ʻi Tonga. Ko e toki ʻalu, mau fetaulaki naʻe ʻikai ke u maheni mo nautolu. Ko e uike pē taha ʻeku ʻi ai, naʻe ʻikai te u maheni. ʻA ia pea ko e anga ko ē ʻa e feohi ʻo e toto ko ia. ʻO e ʻilo pē he hingoa, ʻo e ʻilo pē he anga e fakakaukau. Ka ʻi he pā ko ē ʻo e feohi, ʻikai ke u maʻu ai ʻa e feohi ko ē ʻoku ou maʻu he taimi ni. Ko e anga ia, ʻa ia ko e fāmili, ʻoku ʻikai ke pehē ko e toto pē, ʻi he fāmili ʻi he toto. Ka ko e ʻuhinga he fuʻu mahuʻinga hotau fāmili, tau fāmili, tau toto, Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai te, kapau he ʻikai ke, ko e kolo pē taha ia ʻi Vavaʻu ʻoku ou kau ai, ʻa Tefisi pē ʻe taha. He ko e taʻahine Tefisi pē au ia. Ko au mei ʻuta. Ko e kolo ia ʻoku fai ki ai ʻa e lau mo e taumuʻa ʻa Tefisi. Pea ko e, naʻa ku fakahingoa au ki he fefine mei Tefisi. Pea ko e faʻē ia ʻa ʻeku tangataʻeiki. Pea naʻe polepole pē ʻa e tokotaha ia ko eni ʻi heʻene konga Tefisi, ʻi heʻene haʻu mei Tefisi. Neongo ʻene haʻu nofo ʻi Sopu, fua kavenga ai. Naʻe ʻilo pē ʻe Sopu kotoa ʻene haʻu mei Vavaʻu. Ka naʻe ʻikai te u ʻilo pe naʻa nau ʻilo ko ʻene haʻu mei Tefisi, naʻe polepole ai. Ka ko ia ai, kapau pē he ʻikai ke ui au ia ko e taʻahine Tefisi, ko e taʻahine Sopu ʻataʻatā pē au. Ko nau ko e meʻa ʻataʻatā. ʻO, ʻai. Meʻa ʻikai te. Ka ko u fakamālō, kamata ki he ʻi he ʻave ke ko e matu ko haʻu e motuʻa. Pea, ka ko u fakamālō heni kia ʻAna Tahilanu. Mālō. Ko e ʻuhinga ko ʻi heni he ʻaho ni pea mo hoku kiʻi fāmili. Pea ko e, ʻikai ke tuku ʻeku lea, ko e fofonga fakaʻofoʻofa. Auē! Auē! Ko e ʻuhinga ko e kiʻi fineʻeiki ko ē naʻe ui ko ē, ko e taʻahine ko ē. ʻAna Pālangi. Ko e fineʻeiki naʻe talavou ko ē. Te ko e Pālangi. ʻAna ia, ʻana ia, talavou ko ē ia. ʻOua, kasi no tau kave na isi pa. ʻOua, ʻana ko eni ka ʻana isi. ʻAna tau lau pehē. Ia ko Fane, ia Fane Siʻi ia. Neongo hono ui ko Fane Siʻi ʻi hoʻo moʻoni. Ko e, ka ʻoku mou fiefia mo foki moutolu ia Fane ko e ako manta. Ka ʻoku ou hanga ʻe au ʻo toʻo ʻa e tafaʻaki mahuʻinga taha ʻo Fane. Meʻa ʻoku ou lau kau ʻaki ai ʻe au ʻa Fane ʻi he tafaʻaki ko ia pe ʻoku mou ʻiloʻi pe ʻikai. Ko e ʻumu lelei taha e tau. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻoku ou tama ʻaki ai ʻe au ʻa Fane. ʻOku ou toʻo ʻe au e tafaʻaki ko ē ʻe taha ʻa Fane, he ʻoku ʻikai ke manta ʻataʻatā toko taha pē. Kuo pau naʻe ʻi ai ʻene faʻē, pea ʻoku ou toʻo ʻene faʻē. ʻOku ou toko ua ʻene faʻē. Ka ʻoku ou, pea ko e faʻē ia taʻahine ia ko eni naʻa ku maheni lelei pē au ia mo ia. He ko e ʻuhinga he naʻa ku faʻa ʻalu pē au ia ki honau ʻapi talu kei siʻi. ʻIkai ke mou ʻilo moutolu naʻa ku ʻalu pē au ia ki ai. Ko e ʻuhinga ʻe maheni ai mo e tokotaha ko eni. He ko e toko ua ʻo Manu, ko ʻene tamasiʻi naʻe mali pea mo Sione Hake. ʻIkai ke ʻilo ʻe Ko e ʻuhinga ʻe naʻa ku faʻa ʻalu. Kapau ʻikai ke mou lau mo nota fako Fane ko ia ʻoku ou lau ia ia. Fāmili lotu ia. Ka ke ofi ka Fane ia. Ko e moʻoni, moʻoni e lau ʻa ʻAna ʻanenai ki he tā ko e lea pea. Ko e tangata. Naʻe hangē ko e feʻauʻauhi fakakaungāʻapi. Ko e lea mo Tēvita mo mautolu mei he ko e mālō ʻemau moʻui, ʻemau lele kia Paita mo Simote. Pea kapau ʻikai ke ʻoku fuʻu vave mai ʻa e tuli ʻoku mau lele leva. Pea ko e taimi lahi, ʻoku ʻikai ke toe foki mai ʻa e lele ʻoku nofo ai pē ia mo lāku kolo ke ʻuhinga ke toe fakafou mai taimi ko ē, ʻosi ʻa e Tēvita pea toe fakafoki mai. He ka ʻikai ia, ʻe tangutu pē ʻa lāku ʻe ka fai pē sokosokaʻi. Pea ko e, ka pehē foki ko Simote. Ko te ʻilo pē ʻilo ʻe Siaosi pē ne kei manako. Ko hono, ko e taimi ko ē ʻoku tau teaʻi ai ʻa Lupeni pea mo Siaosi. Ko e lele mei lalo ki ʻolunga, hopo mei ʻolunga. Fale funga maka foki. Puna mei funga maka. Puna mei. ʻO kaikai la pē ka Manu mo te. Kaikai ke lava ha lele ange he ko Superman. Naʻe ko e tuʻu se ko e konga ia, ē. ke tuʻu. Ko e ʻohovale pē ko mau fakatahataha atu ki he ʻapo ʻIsi mo Meleane. ʻAi ko au, ko Luveni, ko ʻIsi. Ko e kau tuli ki hala ia. Ka ko e ʻuhinga he ko e anga ia ko e, anga ko e mau nofo, e anga e mau feohi fakakaungāʻapi. Ko e tokoni mo e meʻa kātoa ko ia naʻe fai ʻi he anga e nofo. Pea faifai ʻo mole atu e mātuʻa. Kae toe mai pē ʻa, pea hiki mai mo e kau haʻu ki heni. Toe pē ʻa Tēvita Tuitupou ʻi Tonga, mo mautolu naʻe fai holo ko ē ʻa e fakavele. Ka ko e meʻa naʻe fai, ko e takai holo homau ʻaʻahi. Ko e takai holo homau ʻaʻahi. Ko e ʻeke, ʻoku mou mākona. Ko e ʻio atu, ʻe aʻu ki he efiafi, takai mai ʻo lahi mai ni motuʻu, ko e Tokonaki mo e meʻa. Pea ko e haʻu ko ē ʻa Tēvita ko ē ki Nuʻusila ni, ka mau nofo mo Siope. Ko Uisa fakapō. Siope hoko atu e ʻa e nofo. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia naʻe pehē ke motu ai e anga ko ē ʻemau feohi ʻi ha taimi. ʻO pehē ai pē ki heʻetau omi ko ē ki Nuʻusila ni. ʻOku laka ange ʻetau feohi ʻa tautolu ʻi he feohi ko ē hangē ko e fānau tapu pē mo Pātea mo Sālote mo Mali. ʻEku lea pehē ka ʻoku lea pehē moʻoni. Fanga toko ua first cousin. ʻOku tokolahi kinautolu ʻoku ʻikai ke u maheni, ʻoku ou ʻilo hingoa ka ʻoku ʻikai ke u maheni ʻo hangē ko ʻetau maheni. Pea ʻa ia ʻoku langa ai e fāmili, fakatupulaki ai e fāmili ia he maheni, mo e feʻofoʻofani pē, maheni vivili. Ka ʻoku ou fakamālō ai, ko e ʻoku ou fakamālō ai he ʻaho ko eni. Fakamālō atu foki ʻe Siaosi. Kia koe pea pehē kia Siope, ko Siua, ko Manase. Neongo foki ko fuli atu ʻa e faʻē, ka ʻoku nau toe mai, ka ʻoku nau ʻi heni. Ka ko e hangē ko e lau, tau fakafetaʻi pea tau fakamālō he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni fakakoloa. Ka ko atu ko atu talamonū kia Manu. Mālō hoʻo toe aʻusia mai ʻa e fuʻu taʻu lahi ko eni ʻoku fonongaʻia ʻi he ʻaho mo e pō, fuʻu taʻu ko eni 90, he ʻaho mo e pō. Ka ʻoku ou fakatauange ki he ʻEiki ke ne fakaʻuha mo ne fakafonu atu e tāpuaki mo e moʻui lelei ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he sino ka ki ho ʻatamai mo e laumālie hono kotoa. Pea ke ne toe ʻoatu kia koe mo ha ngaahi taʻu. Neongo ʻeku nofo ʻi Hanitili ka ʻoku ou fiefia pē he fanongo mai ʻoku ke kei moʻui lelei pē. Māhina ʻe fā ko eni ʻo e taʻu ni. ʻIkai ke u ongoʻi ʻoku ou fiemālie heʻeku nofo. Ko e ʻuhinga ko koe pea mo Pātea. Pea ʻoku hounga kiate au ai ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku ou fakamālō kia Saia. Mālō ʻaupito Saia ko hoʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, tau kaungā kau. Ko e tama ē foki ia ko eni neongo ʻene ʻosi mali pea mo ia mo ʻene fānau. Ka ko e tamasiʻi ia mei Vavaʻu. Ka ko e mali pē ki Vavaʻu. Ka ko e, ʻoku ʻosi ʻilo pē Saia e anga ko ē ʻemau feohi he ko e ʻuhinga ko e ke puli ka taha heni ʻa e ʻisi anga ko ē ʻemau feohi. Kae mālō ʻaupito Saia hoʻo kei pukepuke mo kei tauhi mai e tafaʻaki ko eni ʻi he Christmas. Haʻu he ko e naʻe faifai ka ʻe ʻi ai ha kuonga ko te toe tuʻu kita ʻo lea. Ko ʻeku kiʻi tama ʻaku ia ko ē ʻoku ʻilo pē hingoa ka ʻoku ʻikai ke ma toe mai. Ko e meʻa ʻoku haʻu ke tau feohi. Ko e meʻa pē fai mai. Fakaʻapaʻapa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa, fakaʻapaʻapa atu kia Manu. Mālō e moʻui, mālō e ʻofa mo hoʻo tauhi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAi ke hulu e taʻahine ʻoku tuʻu ʻi muʻa ko ē. Okay. Okay, then. Thank you, Uncle George. ʻA, kiʻi foʻi hiva, ʻa, kiʻi foʻi hiva, ngāue ke tau kiʻi, kiʻi foʻi hiva. Kapau ʻe fai ke sikoa fai ko pa kulu ko. Kole ia ke PJ ke kui ma fase. Fanga mokopuna ʻo Fanumolatū kae ʻai ha kiʻi tā ʻo hule he ʻa Fanesi ke ʻai ʻaki ʻa tau fakafiefia, ē. Where's my kato? Here. Oh, wait, hey. ʻA, foʻi hiva e fanga mokopuna. ʻO, ʻio, ʻio, ke tālunga, ē? Ko e tālunga mo ua. Tolu ke maha toi kole ke mo hū mai, ē? Kole pē ke mau, ke u hūfanga he ngaahi fetapa. Ka tā pē mo maua mo ʻeku tokoua mo e tokoua mo e fanga tuongaʻane, ke mau fai pē mau kiʻi tālunga masiva manu ka ko e, so this is our generation that grew up with Manu. We know that these top tier, which is Seini, Sela, Uaki, Ray. We know that there's top tier, we know there's second tier, which is Havili's kids, Bessie, the third tier is Tasia, Felipe, Vicky. Maybe the little momo. The little momos, but Manu, ʻoku mau fakamālō atu kia koe, ko e fefine mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau moʻui, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lahi Manu ʻoku mau maʻu, ka ʻoku mau ʻofa pē, ko e kiʻi manatu pē taha ʻoku tau faʻa kata mo talatalanoa ki ai ko e taimi naʻa ke faʻa ʻave ai ʻa mautolu ki ako. Ko e kiʻi pram ʻe taha, saliote ʻe taha, ko Kalolaine ʻi ʻolunga, Sateki ʻi lalo, haʻi ai Commander Kelepi he tafaʻaki ʻe taha, ko Sergeant Luisa he tafaʻaki ʻe taha, pea ko Lieutenant Leo ʻeni ʻoku futo atu ki ai. Pea ʻoku ou faʻa manatuʻi pē taimi naʻa ke faʻa, ʻikai ke ʻi ai ha pongipongi ʻoku ke, ʻikai ke tā ai ʻa Kelepi heʻene pango. Manu, ʻoku mau ʻofa lahi atu kia koe, te mau loto lelei pē ki he kiʻi, ko e pele eni ʻa Manu, ʻio, ʻio, ʻio. I'm gonna tell them to introduce, they're gonna introduce themselves, ko e hingoa ko Emma Luisa Havili Junior ʻIlalio. Caroline Tony, Victoria Whitney, Wait. Junior Faleloto. Io! Manu, ko te tau, ne loto lelei pē ʻeku fanga tokoua, tuongaʻane mo tuongaʻane, tokoua, ke huʻi ʻemau palese ke tau meʻa atu pē, ke huʻi atu pē ʻene birthday. Okay. Hui. Okay, sorry. Si. Yes, I. Fao ke vave na kasi tane tapilipili. Hello, ʻIlalio. Merry Christmas. Come on, Versace. Oh, yeah. Oh. Bye, Lepi. Bye, Lepi. Mālō Sāteki. Uē, uē, uē. Uē, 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 pele ia manu. Kole la kole. Kole mai kole. Uē, uē, uē. Ko e fai e kiʻi tokoua ʻemau tauʻolunga ko Kalolaine Palenapa eni, mei Sopo Tafaʻahau, ko e ʻunga fonua. Mamata ko e ka sopu ko e ua. Tapu ko e ngaahi fakatapu ko ē kuo ʻosi mamaʻo atu. Kau atu e leva heni. He ko e ʻilo pē ʻoku takia ho fale mā ʻana ke kia. He ko e ʻuhinga pē ʻoku hū mai ʻaku ko Saia. Fai nau Ia. Ko e fāmili fai he feituʻu ʻe taha. Fai pale. Ka ko e ʻuhinga pē ko e meʻa ʻoku ou tuʻu atu ai. ʻAi, ʻoku sai pē kimoutolu ko eni ē. ʻIkai ke toe fakataputapu atu he kuo ʻosi fai atu e ngaahi lea tuʻutuʻa. Kae tuku pē muʻa ke u, Lele. E ngaahi kau tangata ko eni ʻoku hila mai ko ē ki loto homau fāmili. Hala ʻo fakamatala atu siʻomau tuʻu mo Saia. Ko e lau ʻa Tēvita naʻe ngaohi mai ʻa ʻElisi mo Sāteki ko la. Ka ko ʻElisi ʻoku kehe ia mei he anga ʻemau moʻui. He ko homau meʻi tangata ʻe toko taha pē. Ka ko ʻene tamasiʻi pē ʻa ʻElisi. Ko e neongo ai ʻemau faingofua mo Saia, ko e meʻa naʻa mou fanongo ai ki he lea ʻa Tēvita. Ko homau ʻeiki māʻolunga pē ʻa. Ko e ʻuhinga lea ʻa Tēvita. Pea kitautolu ko ē ʻoku mau tauhanga mahino, ʻe hangē ko ʻatautolu ko ē ʻoku tau mahino, ko e ʻuhinga pē eni ki he kau kakai fala mai ki he fāmili. Ko e ʻuhinga ia ʻo Saia. ʻIkai ko e pehē pē ko e lahi ʻa ʻElisi ʻiate kimautolu ka ko e siʻi tafuʻanga afi kimautolu ʻa e kui ʻa Saia. Ko ia ai naʻa ku, ka ke he tuku ʻa Saia naʻa ku feʻunga pē he lea talitali, ka naʻa ku ʻosi ʻilo pē ia ʻe au mei fuoloa e anga matakali mo Saia. Lahi ʻa ʻElisi ʻa mautolu, ko ia pē te ne fai ha faʻahinga lea. Kapau te u fakahā ange ki ai, kapau he ʻikai te u fakahā atu, te ne ʻilo pē ʻe ia. Te anga ʻemau nofo, tau ʻemau siʻi kakai holo. Kau fakahā ange maʻu pē ʻe Saia mo e fānau ʻo faʻa tuku hifo kimautolu. ʻIkai ke tuku hifo, ʻo tuku hifo ʻanautolu. ʻUhinga pē ka mau feohi, ko mau lau ʻa ʻElisi, ko mau toko usi. Ka ko ia ai kimoutolu ko ena ko ē ke kau siosio mai ko ē ki he fāmili. Ko e anga ia siʻemau tuʻu mo Saia, ko e ke mau siʻi ʻeiki maama ʻa ʻene kui. Ko ia ai ko ʻilo pē ia ʻiate kimautolu. Ko ia ai ko e fakamālō ko e ngaahi, ʻe toe tulituli atu ʻa Saia ki he kiʻi meʻa pē ʻa e fāmili, he ʻoku anga ʻetau nofo ko e ngaahi fāmili. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai ha mātuku, he ʻoku lahi pē ngaahi fanga kiʻi ʻiveni ʻana ʻe kiʻi hokohoko atu. ʻE Litea, ko e ongoʻi pē ko ke taʻeʻia he faiva e fānau. Ko e tēpile ni he ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pehē ʻe muʻomuʻa ke lahi ke siʻisiʻi. Ko e anga ia ʻetau tuʻu. Ko e fetuʻu pē au ia heni ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻilo ʻe lahi ʻa e taumaiā mai ke taumaiā fāmili. Kau tangutu pē he tuʻu atu ʻa e pou ʻo fai ʻene lea. Ko Saia ko e ʻuhinga ia ʻo mau. Ko ia ai ē, ko e anga ia ke nau kiʻi ʻohonoaʻia mai ai ka ko e fanga kiʻi kole pē kia Luisa, ko e fanga kiʻi fakamuna ko e fāmili ke kiʻi fakalavelave muʻa he fale mā, ka ko e taimi ni, ko e kiʻi tō ange ai. Please remember to play the song. Ko ia. Ka ko e pē nau kiʻi tuʻu mai ai ka ko. Oh, it's a short. Ko e pē ko e maʻu ʻa ʻaho fiefia. Ka ko e kiʻi tokotaha heni ʻoku ʻosi mate he ʻofa ʻaupito ki ai. Litea, kiʻi tokoua ko eni ko Sione. ʻA e mali ko Luisa. ʻEua, ʻeua. ʻAlo, ʻo sio ki ʻEua. Tēvita ko e mau nofo ka ʻikai ai ʻo fakamatala. Oh, sorry. Yeah, I'll have the phone. teke mai e hema. ʻIkai ke u lava au ke fakatatau ai. Lulu. ʻAi e pālangi. 2856, Mama. 285614. 285614. Ko ia, ko ia. Ka ko e fiefia ʻaupito he ʻoku siʻisiʻi, ʻe lava ke fai e tōnounou ʻo hao ke tōnounou. Mahalo pau ko ha lahi kita mahalo ʻe te ia, ngata te siʻisiʻi, ʻe te ʻilo ha. Ka ko ia ʻoku fai ai ʻeku fiefia. Ko Tēvita, ko Siaosi mo Siua, ʻoku na toe pehē pē kia. ʻAkahi ko. Fai atu ko e meʻa mo ʻoku ke hanga ʻilo, ko e lahi pē ia nau. ʻIo. Ka ko e ʻalu atu eni ia, ko na hao nau ke na tala mai ke pehē mo pehē anga mau ke taka. Ko ta, ʻai pē, ei. ʻAi na tuʻu taimi ni laivi lē. Ko ia ai Siaosi. Mālō ʻaupito muʻa e. ʻAi na tuʻu se laivi lē. ʻAna tolongi naua ke ʻasi e laivi. ʻIkai ngalo. Fakapale maʻu pē hotau lotu ke fakamatala ʻetau ngaahi ʻaho. Ke au mālō ʻaupito. Ka ʻikai pē ke ngata fakamālō atu. Fakamālō ʻi foe. Ia mo tafaʻaki. Kapau he ʻikai ke tau hanga fakamālō ʻi tautolu mo tau. Ka ko ia ai ʻoku mate he ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOku haʻu pē au ko e kiʻi siʻi tuʻu atu. Kae hangē ko e lau ʻa Tēvita, fakaʻatā. Fakaʻatā e foha. Ia, ʻe hule ʻa heni, pea lea ʻa heni. Ka ko ia pē naʻa pehē ko tafoka. Mali hule ʻa ia, meʻa hule ʻa ia. Naʻa tuli e meʻa ia. ʻIo, Loloa. Meʻa ke koe fakavao, meʻa. Saia, meʻa mai ʻa Kila. Alo. Ko e ʻana e kau Niue, ʻe mau sai ange ke mo ʻalu mo toka mo. Ko e feinga ke ʻalu e kau meʻa. If you guys leave before our, Pasi Luisa. Yeah, what's the password? Okay. kakato lole, ē? ʻOua, ʻoua. Ui mai kau leka, kātoa e fānau ki heni, ka tau toki hokohoko atu ai pē. Ange mata. Koloa pē fiefia taʻahine birthday. ʻIo, mālō ʻAna, mālō Mata, tālunga. Mālō, mālō. Fiefia. Fiefia. Taʻofi ange. Taʻofi ange. All the kids inside. No, not taking away food. Just let her keep it. Okay. ʻAlu koe. Lele. Lele. Lolo. Taʻofi atu ke fiefia he ko hono ʻaho ke fiefia. ʻAi, naʻa faifai ko u ʻalu atu au. No. ʻOua te ke hohaʻa. Tuʻo taha pē, ko e tuʻo taha. ʻIo. Tonga koe. Ko e konga ko eni, so ko ʻetau fanongo he meʻa kātoa ʻoku, kapau ʻoku ʻi ai ha kātoanga ʻoku lahi, tala ai ko e kātoanga fakatefisi. Ko eni ia ko e kato lole fakasoko. Mou sio mai ki heni, tānaki mai fānau ko e ʻuhinga. Ko e kato lole ko eni, ko e kato lole, kato kātoa siʻi ngaahi faʻē ko eni. Ko e meʻaʻofa maʻa e fānau ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Ko ia ʻe tānaki mai e fanga kau pēpē, aʻu ki he kau leka. ʻIo, mou mai, mou mai, mou mai heni. Mou mai he lai, ʻIo. Ko koe pē he ʻikai te ke ʻi heni, te ke tō, te u ʻalu mo ʻInasi, ē. Seta. Seta. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, lotu maʻu pē, lotu maʻu pē. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, pea ke tupu, tupu, tupu. Seta. Pea ke tupu, tupu, tupu. ʻAi fakatātā Vanessa. Fakatātā koe. Mele pulu he ʻikai ke fakatātā. Tupu, tupu. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Okay, ʻa ia ko e kato lole, ʻoku ʻikai ke lau taʻu, ka ʻoku pehē ni. Ko koe pē ʻoku teʻeki ai ke ke maʻu hoa, ko e tāpuaki ia ʻo koe mei hoʻo fanga faʻē. Ko koe la, meʻaʻofa Kilisimasi. Meʻaʻofa Kilisimasi ia ʻo hoʻo fanga faʻē kiate kimoutolu. ʻIkai ke kau koe au ʻi Seini mo au, ē. Mau, ē. So, can you please bring the little kids up? Ke nau mau receive their bag of lollies. ʻIo. Oh, yeah. Fisi ko ena fuofua atu. Tangutu ki lalo ʻapasia. Tau ka ʻi he tangata Fisi. Ke ʻela. ʻIo. Pepsi. Oh, Pepsi. No Pepsi. Thank you. Ke maʻu pē hoʻo milemila pea ʻikai ke toe. Come on, Lydia. Sai, ko koe pē taʻu 5 ki he taʻu 8, tuʻu mai. Between, yeah, 5 and 8. Yeah, this is your turn. Mālie tō. ʻIo. Oh, no, just take the bag. Take the bag. Take the bag. Take the bag. 9 and 14. 9, yeah, from 9 to 14. Oh, no. 15 to 18. Oh, yeah, that's me. No, mo kamata kau nan. It's the nun for me. 15 to 18. This is your turn now. Go high. Hey, go high. Go high. You're gonna eat your peanut butter. The nuns of our families. Mou tuʻu mai ko hotau fāmili. ʻOku tau taha pē, taha pē, taha pē. ʻOku tau taha pē, taha pē ʻia Sīsū. Ke mai tū matai. Your friends and my friends and your friends and her friends. The more we are together, the happier we'll be. Tuʻu ki hē ʻo ka tuku mai tāpō. Sorry. Mata, just grab that Marcella, please. Thank you. Ko e kau pātele. Ko e kau pātele, ko e kau tāupoʻou, ē? Yeah. things, boys here as well. ʻAve nā, ʻave ke au ke tau mālō he ō mai ʻo pātele ke, meʻa pātele. Let's see. Hey. Leo! Oh, Havili! You got one? Did you get the other boys? Just leave Fui and Naʻe tuku ha meʻa pataponi ke tamaiki. Ko e talaange ka siu. Siu. Kau pē ke haʻu ʻo sio mai ka manu ia. Ke haʻu ia. Ka maʻu mai ia me totisi. Kelepi, Lio. Hamu mama fasi ia, mata ia mo. Ai, ana fasi. Ole mo tali ana fasi. Tena hawa. And you also can't be telling people to love themselves. ʻAi, fanguma. Thank you. Kona ke tau he tau. Yes, sir. Yes, sir. Kai ko si tuku kai lo ne mamu kolini. Mālō, mālō, mālō. Hey, thank you, thank you. Kau kole katina ke te hoko mapi. ʻAi, sili ai pē tau, tau, ke ngā, ke ngā, tau. Loko, tau, ki se, tau, ki se, ki atu. Ko vi pē ana ko ke tau vai, vai sila ko ne ʻasi he ni. Ne fou ke mo ke hake kau kai fono ke, kau kai kai fono. Fakamolemole.